Rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng sokkorè è sa'at mangkèn langkong-langkong bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa tapangghi bertatap wajah, bisa nangalè, bisa ngoladhi dâ' ka Al-Mukarramah Nyai Alfu Laila, sè insyaallah è sa'at samangkèn ka'dinto minimal èssè bhâdhân kaulâ ka'dinto adâ' atamba è bâkto sa'at mangkèn. Ka'dinto sè èsoprè è dâlem papangghiyân ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ponapa polè bhâdhân kaulâ neng è papangghiyân ka'dinto bisa bersolawat bersama. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi jhât apangghina bhâi kalabân niatan silaturahim neng è mangkèn ka'dinto, ghi' di dalam bersilaturahim ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ghi' bisa maos sholawat areng-sareng. Ka'dinto adalah sebuah bentuk kecintaan bhâdhân kaulâ sareng para ajunan dâ' ka junjungan bhâdhân kaulâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto. Tapè bukan suatu ukuran. Orèng cinta ka Nabi ka'dinto bânnè ghun orèng sè lako asholawat. Sè langkong otama, ponapa sadhâjâ sè èlakonè, sè èparènta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto èlakonè mongghu bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Qaulan wa fi'lan, ponapa polè ka'dinto kedua-duanya ka'dinto bilaksana'aghi, pas ghi' bânnya' mabhâjheng maos sholawat, ka'dinto insyaallah sareng Ghustè Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' bhâkal èakonè sebagai ommattèpon bân bhâkal èbâta bân Rasulullah dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhân kaulâ pernah mangghi keterangan sè ka'dinto. Sapa-sapa orèng sè terro ètarè'a, ètajâ'â, èajâgâ bân Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka di antara banyak syarat sèttong dhân kaulâ akan menyebutkan. Ponapa ka'dinto? Dawamul wudu. Ponapa sè èkoca' dawamul wudu? Onèng, bâdâ sè onèng, ghi. Dawamul wudu nèka ponapa? Orèng sè lako andi' wudu, ta' ghâ'-pegghâ' wudu. Jhâ' rèng mangkèn nèka mon ta' kèng abhâjângan, negghu'â Qur'an, ta' ngala'. Ghun mon soro mandi bhâjâng. Mandi rajâ. Mandi rajâ bhâjâng. Sè awudu'â mon abhâjânga, mon negghu'â Qur'an. Padahal dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' bhâkal ètajâ', èajâk bân Kanjeng Nabi kaangghuy maso' dâ' sowarghâna Allah, èngghi ka'dinto ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sè salama odi'na ka'dinto selalu dawamul wudu. Terro ta' terro maso'a ka sowarghâ? Terro ta' terro èajâgâ Ghustè Kanjeng Nabi? Lakonè. Jhâ' apasa kana pon ta' apasa, wudu kana ta' awudu. Padâ bân è adâ' nèka. Ula, ula. Dâh, manabi panjhennengngan terro èakona ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, noro'a Ghustè Kanjeng Nabi. Tong bâdâ polè dhân kaulâ mangghi hadis, "Innal jannata muharramatun ala jami'i khalqi hatta yadkhulaha huwa wa ummatuhu." Sowarghâ panèka èharammaghi kaangghuy èpaso'è salaènna ommatta Ghustè Kanjeng Nabi bân Kanjeng Nabi. Sehingga tabâ sampè' Ghustè Kanjeng Nabi bân sadhâjâ ommatta ka'dinto maso' ghâlluwân, buru sè laèn maso'. Dhâddhi dhân kaulâ sareng para ajunan bersama-sama Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal maso' sowarghâ lughâl sè laèn budiyân. Dhâddhi sè bhâkal arssa'aghi sowarghâ ka'dinto dâ'-adâ'ân Kanjeng Nabi sareng dhân kaulâ sareng ajunan mènangka ommattèpon. Sè èakonè sebagai ommat. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, moghâ-moghâ èakona mènangka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kèran saka'dinto sekedar sambutan dâri bhâdhân kaulâ, korang tor langkongèpon bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, wa nakhussu bi dzikri dâ' salèrana sè molja, keluarga besar Kiai Syamlan sakeluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' al-mukarramah sadhâjâ sè hadir, utamaèpon dâ' salèrana sè molja, Nyai Qurratu Aini sè sa'at samangkèn dhâddhi tuan rumah è tempat ka'dinto, jhughânan dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon mangghi'i bhâdhân kaulâ, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sapa nyaman bing loppa. Nyai Mahmudah sè ampon nyarengngè bhâdhân kaulâ. Dulur dâri Nyi Qurra ka'dinto sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, Nyi Mujib sè ruwet bân pottrana ka' ta' embu sakalè bâghellâ'. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samoga para hadirat, para hadirin sè sa'at samangkèn nyemangatè è dâlem bâdâna bulân Muharram, bulân sè sanget èmolja'aghi Allah. Sè ka'dimma è dâlem bulân Muharram ka'dinto kaulâ ajunan diusahakan sunnah muakkad ngalakonè 13 parkara. Ghi, Pa'? 13 parkara. Sè partama, èpakon sunnah sareng Allah, èpakon asolat sunnah. Sè nomer duwâ', èpakon apowasa sunnah saarè bhâi, ngala' neng tangghâl 10-na. Èngghi. Sè kapèng tello', kaulâ ajunan sadhâjâ èpakon maos sorat Al-Ikhlas 1000. Marè? Ma' 1000, Nyi. Jhâ' rèng awudu bhâi ghi' ta' dhâbuna kè sampèyan ghellâ' karo. Sè pakon dawamul wudu. Wudu pakon laksana'aghi adâ', ghun karo ata'na sakonè' marè abeddhâ', èsedding. Dhu, la ta' andi' wudu, ta' wudu polè, èngghi. Langkong-langkong rèng binè' nèka. Èngghi, bâk rèpot sè langgheng wudu, èngghi. Sè kapèng bârâmpa, pon? Nomer tello' napa? Apa adâ' wudu, ah? Al-Ikhlas wudu dhâddhi rèya. Pakon maos Al-Ikhlas 1000. Sè kapèng empa', kaulâ ajunan sadhâjâ èpakon adus rajâ. Marè? Marè, Nyi, kèng adus rajâ bân ka'rowa. Bâli polè. Berarti dhâggi' ollè sampèyan ollè dua duplikat. Sè partama, ghânjhârânna matè'è 3.000 rèng kafir. Sè kapèng duwâ', jhâ' bu-abuwân la sossa kadhu' rèya. Kèra ngabân ghi' sehat. Yu. Sè kapèng duwâ', ghânjhârânna adus panèka niyat adus rajâ bâdâ neng-enneng è bulân Muharram. Nomer bârâmpa, pon? Nomer empa' polè. Nomer lèma'. Bilâ sè marè asalawat, yâ? Nomer lèma' èngghi panèka kaulâ ajunan èpakon ngetthok koko. Marè? Bâdâ niyatta? Adâ'. Abâli polè, ketthok polè. Apana sè èketthok, ah? Iyâ, kor la ketthok sakonè'. Èngghi. Nomer tello' polè. Nomer bârâmpa? Nomer pètto'. Oh. Nomer ennem, èpakon kaulâ ajunan acella' tello kalè. Cella'an bânnè cella' patellot, cella' dâri Mekka. Crit, crit, crit. Ta' lakè', ta' binè', sunnah. Mon ta' andi', bâdân. Padâ, cella' lèntè padâ. Nomer bârâmpa la, yu? Arè ghi' ta' ghâjâ'i la ghâjâ' kadâ'. Nomer pètto', kaulâ ajunan èpakon, bâgiyân lakè' muslimin, Èpakon abâlânjhâi sè binè' lebbi bânnya' ètèmbhâng hari-hari kemarin. Sa'-biyasana, oh, la bhunga. Bhunga kadhu'. Sa'-biyasana sampèyan èbâlânjhâi 2 juta saarè. Samangkèn mènta 4 juta. Birsek. Mon sa'-biyasana èbâlânjhâi 10.000, sampèyan, Pa', panjhennengngan, Pa', mako aberri' 20.000 ka sè binè'. Bilâ? Sampè' tangghâl 10 bulân Mohar. Ghi' andi' kasempatan sampèyan 5 arè aghi', ghi'ân. Èngghi? Ya, bâgiyân bâlânjhâ. Kaulâ jelas bâgiyân Rabbhu nèka muslimina, orèng sè sanget dermawan. Bâ'-lambâ'. Ongghuwân marèna kaulâ molèna jelas kaulâ pon èmolongngaghi cabbhi. Bâh, pola kèng ta' molong pola. Shallu ala Nabi Muhammad. Nomer bârâmpa, Nyi? Nomer 8, di samping aberri' bâlânjhâ, èngghi panèka èpakon ngalaksana'aghi ngosot cèthagghâ ana' yatim. Jhâ' ghusèk kosot. Bi' sampèyan pas èghusèk, "Na', engko' anu yâ, Na'." Ya, congngo' yatimma, bellèng napa enten? Sè èkoca' yatim nèka mon ghi' ta', jhâ' MTs kelas 3 ngoca' yatim. Yatim nèka mon binè' okadhâ 9 taon. Karna mangkèn bânnya' na'-kana' binè' pon ghi' omorra 9 taon la tao ka rèng lakè', lèyep-lèyebbhân, gitu-gitu. Èngghi napa bhunten? Alias bânnya' na'-kana' ghâtel. Èngghi, mon èsabâ' pondhuk ta' kèra ghâtel, palèng kèro nangès, sabbhâr, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'u." Pabânnya' adu'a mon ana'na bâdâ è pon. Ma'lè pajunna paju la. Nèka, èngghi. Nomer bârâmpa la, Yu? Napa nomer bâllun? Nomer 9 èngghi panèka aberri' bhâbhunga ana' yatim. Bhâbhunga nèka napa'a bhâi? Kor jhâ' berri' sè mabuk. Èngghi. "Ya, Na', pèssè, Na', dinah sè neng sakonè' engko', Na'. Ko' la bâdâna sè bâriyâ, Na'." Èngghi. Mampu 5.000, berri' 5.000. Mampu 3.000, berri' 5.000. Mampu 10.000, berri' 10. Nomer bârâmpa, Yu? Nomer 11, kaulâ ajunan sadhâjâ. Boh, 10. Abo. Geremar. Shallu ala Nabi Muhammad. Nomer 11, kaulâ ajunan èpakon asilaturrahim. Nèka lan-jhâlân utama silaturrahim mangkèn. Dâri bungkona ghuru sampèyan ta' niyat silaturrahim 1 Muharram, è bulân Muharram, samangkèn niyat asilaturrahim bulân Muharram. Ta' sè molja para muslimin sami bân muslimat sami. Èpakon asilaturrahim. Nomer 12. 11 kèya. Acè' abit sè dâpa' 12 kèna. Nomer 11 èngghi panèka, dila marè alaksana'aghi silaturrahim, sampèyan marè pon, silaturrahim marè pon. Nèka dhep-adhebbhân mangkèn ghi. Entara ka bengko ta' kèra. Ken-rèkennan mangkèn pèssè. Ken-rèkennan pèssè. Nèka mangkèn osom krisis, èngghi rèng matè bânnya' ghi. Dhâddhi nèka rè-karèna corona ghi. Rè-karèna corona odi' nèka alhamdulillah. Parlo èmodi, kaulâ dâ' kènto kaulâ ta' èonjhâng. Malem Jum'at kaulâ mator ka Nyi Kurna. Ghi. Bing, engko' asalawat ka jârèya. Bilâèpon, Bi', nèka carètana. Minggu, ko' marè beddhuk ka jiyâ ko'. Kadhi ponapa, Bi'? Anu, kasokanna. Kabâlâ ka santrè lakè' binè' papolong, muslimin, muslimat, wali santrina, papolong ngormat bulân Muharram, can kaulâ. Nèka kasempatan sè mon èkarana sabulân sè tapongkor nèka belum tanto nyaman nga' mangkèn. Nèka te'na karana kalabân èdina Allah. Berarti kaulâ ajunan apolong sa'at samangkèn nèka polana èonjhâng. korang ranyè. Sè è attas settem nyangkettem è bâbâ lemmes. Ya ta' nyaman, Nyi. Ghi. Samangkèn ajunan dâpa' dâ' kinta polana èonjhâng. Allahu Akbar, ghi. Allah ta' sèrobân ngonjhâng kaulâ ajunan, Nyi. Ta' sèrobân. Padâna ajunan andi' ghâbây, andi' ghâbây, andi' aparlo. Ajunan sè èonjhâng nèka orang-orang tertentu, ta' pas moro rombongan èonjhâng, punten. Sapanèka jhughân, samangkèn ajunan èonjhâng Allah, kèng polana kaèmpèran pondhuk pesan. Èngghi, mon ta' èonjhâng, mon ta' iyâ, kaèmpèran pondhuk pesantren, mon ta' kèra bâdâ napa. Berarti abâ' panèka bân Allah kèng èpasalamet. Èpasalamet. Ta' bân-sèrobân sè hadir nèka, nèka orèng sè èonjhâng Allah. Samoghâ paghi' neng-enneng adâ'-adâ' èonjhâng bân Allah, maso' dâlem sowarghâna Allah kalabân syafa'atul uzmana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa kaulâ ma' asalawat bâdâ neng è ka'dinto? Sabâb dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Malaikat Jibril mator, "Ya Rasulullah, pasèrana orèng sè maos salawat dâ' ajunan 10 kalè è dâlem saarè samalem, maka abdhi dâlem bhâkal negghu'â tanangnga orèng panèka, èghibâ'â neng-enneng è lembang abdhina, èentassaghiyâ bâdâ è sirat, è attassa siratal mustaqim, sèngghâ dâpa' dâ' sowarghâna Allah." Nèka ca'èpon Malaikat Jibril. Napa dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Amin." Dhâddhi sampèyan mangkèn nèka nompa' lembangnga Malaikat Jibril. Mon ta' parcajâ ghu'-agghu', sampèyan oladhi dhibi'. Adhu, bhender engko' sè asalawat neng bulân Muharram rowa. Nyai, Nyi Kurra ngonjhâng sèngko'. Polana Nyi Alfu Laila rabuwâ, engko' èonjhâng. Ternyata rèya laènna ghi' ta' dâpa', dâpa' ka. Amin, Allahumma. Kor sèttong, solat lèma bâkto jhâ' la'-ella'. Bâdâ kor, ah. Ghi' engko' la asalawat, mesti ta' bhâjâng, ta' arapa can sèra. Nèka pondasi, pondasina manossa odi'. Èngghi. Nomer bârâmpa, yu? Ghi' ta' marè sè Muharram. Nomer 12. Oh, 11, ya, sè nyatet, 11. Bilâ sè marè, ya. Nomer 11, èngghi ka'dinto, èpakon aziarah ka orèng alim. Èngghi? Ghuru asilaturrahim, mangkèn aziarah. Sè nomer 12 polè. 12, èngghi panèka èpakon kaulâ ajunan sadhâjâ asadhâkah niyat bulân Muharram. Asadhâkah. Nyarè tatangghâ ko' asadhâkah bulân Muharram. Ri'-bâri'en sè ta' adâ' niyatta, marè Nyi bâri' entar ka tatangghâ, anu, entar koleman, koleman, koleman ghi, entar koleman. Bânnè ka'rowa, jhâ' tadâ' niyatta, mangkèn niyattè. 1000 rupiah mon niyatta teppa' kor lakar ta' andi' ongghu, ghu'-agghu' dhâddhi tompa'na sampèyan 1000 rupiah nèka. Kor niyatta neng-enneng è bulân Muharram. Dhâbuna Kè Samlan sè ghuru, cè' sangatta molja è dâlem ngalaksana'aghi bulân Muharram panèka, langkong-langkong bisa asholawat. Dhep-adhebbhân bhâi sa'at samangkèn panèka barokana rajâ. Oke, shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer 13, marè? 13 la, Nyi. Sè 13 èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan baik muslimin maupun muslimat èpakon nyongngo' orèng sakè'. Èngghi, nyongngo' orèng, iyâ, jhâ' nyongngo' malolo teng-nèngteng. Pa' terro nyongngo' sakè' apa bâ'na? Engko' soko potong. Adhu, nèserra. Iyâ, padâ bâ, sodâ apa jârèya? Congngo' pas du'a, ah. Mon tadâ' sè ètèngtèngè ngèbâ, "Ya Allah, pabârâssaghi, ya Allah. Pan sadhâdhâ' samangkèn sakè' monteng, ya Allah." Nèka. Èngghi, padâna mangkèn sampèyan ghellem adu'aaghi kaulâ? Ghellem adu'aaghi kaulâ? Ma' ta' jâwâb, ma' ghellâ' malolo rowa. Ghellem adu'aaghi kaulâ? Kaulâ mènta du'a, kaulâ sakè' malolo kopolan, semoga kaulâ sehat, èngghi. Kaulâ kasokan adu'aaghi ajunan, samoghâ èparèng tekka hajhât bân Allah. Na' potona sè mondhuk ka'dinto dhâddhiyâghi na' poto sè ahlus sunnah wal jamaah, èdhâddhiyâghi na' poto sè atoro' dâ' kon-pakonna Allah, dâ' kon-pakonna Rasulullah, dâ' kon-pakonna rèng seppo duwâ'. Bilâ binè' samoghâ ollè jhudhu sè bhâghus, bilâ lakè' samoghâ dhâddhiyâ pejuang sè ahlus sunnah wal jamaah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Pon marè keterangan bulân Asyura, samangkèn kaulâ ajunan asholawat. Mènangka dhâbuèpon Rasulullah sè ghi' urus shalawat panèka bisa madâpa' kaulâ ajunan dâ' dâlem sowarghâna Allah. Bânnè coma ajunan, na' poto, saron-toron ajunan, samoghâ bân Allah noro'a rombonganna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Siap-siap shalawat, èngghi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ma laha fil ufqi nuru kawkab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad al-Fatihil Khatimil Muqarrab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhabbab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ma laha badrun fil kauni qad ghab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ma rihu nasrin bin nasri qad ghab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ma saratil izzu batna sabsab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, waghfir wa samih man kana adhnab. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi صل على محمد، ما طير يمن غنى فأطرب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أعلى الورى منطقا وأصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. Mon neng-neng è po'-compo' sè jelas kaulâ ajunan, as-shalawat 10.000 nèka ghi' nantè' jhâm ghi. Nèka sakalè rabân la bârâmpa polo èbu nèka pon ghi. Dhâddhi jhâ' andher molè sampè' dhâggi' Isya. Bâh. Shalawat. Siap? Bagus. Sampèyan neng ka'iyâ kaulâ molèya kadhi. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika asrafal asfiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika azkal azkiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika min rabbis sama'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika imam bilang qidha'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik Ahmad ya habibi. Assalamu alaik Taha ya tabibi. Assalamu alaik Ahmad ya habibi. Assalamu alaik Taha ya tabibi. Assalamu alaik ya aunal gharibi. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik Ahmad ya Muhammad. Assalamu alaik Taha ya mereka, khususnya jadi tuan rumah sekeluarga, ya Allah. Leluhur tuan rumah sekeluarga, ya Allah. Nyo'ona parèngnga syafaat ahinan, ya Rasulullah. Pakai kuburna saat semangkèn terus-terus, ya Allah. Atqal atqiya. Assalamu alaik ya dzal mu'jizati. Assalamu alaik ya dzal bayyinati. Assalamu alaik ya dzal mu'jizati. Assalamu alaik ya dzal bayyinati. Assalamu alaik ya hadil hudati. Assalamu alaik, assalamu alaik. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik ya khairal anami. Assalamu alaik ya badrat tamami. Assalamu alaik ya khairal anami. Assalamu alaik ya badrat tamami. Assalamu alaik ya nuradh dhalami. Assalamu alaik, assalamu alaik. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Sallu ala Nabi Muhammad. Dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qasada mawdi'a maulidar Rasul, faka'annama qasdu raudhatin min riyadil jannah, li'annahu ma qasada dzalikal maudhu' illa li mahabbatir Rasul." Pasèra bisaos sè hadir dâ' tempat ajiyân Maulidar Rasul, niat ngormat kelahiran Baginda Rasulullah. Orèng niat kelahiran Rasul, niat ngormat kelahiranna Rasulullah kènto bânnè coma bâdâna neng è bulân Maulud. Selain dâri bulân Maulud, niatta li mahabbatir Rasul, kèng terro tambâ'â cinta ka Rasulullah. Walaupun bajingan sè hadir, ahli dhusa sè hadir, tapè bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èyècap orèng kènto pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, samangkèn kaulâ ajunan maos Asmaul Husna, bâgiyân santrè sowarana kodhu kowat. Nèka bâgiyân sè rèn-orèn nèka kodhu kowat. Ma'lè dhuli tekka hajat, napa hajat orèng seppona. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Asareng èngghi. Sè ta' bisa, cokop bhâdhân panoro' Asmaul Husna. Samoghâ bhâdhânna ajunan èlabhurâ bân Allah kalabân kalimah sè 99 panèka. Amin. Allahumma. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Mughith, ya Mughith, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'its, ya Syahid, ya Haqqu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru. Ya Tawwab, ya Muntaqim, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Badi', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kaulâ tanya mangkèn, saè ngarassa'aghi Asmaul Husna èngghi, nyi? Èngghi, sampèyan maos sakalèyan nèka mangkèn nèka. Bân Allah ètèkel bârâmpa sè hadir nèka. Mon maca neng bungkona kaulâ yakin, sè maca 144 nèka jung-ajâ, ghi' nambulik mandelik sanèka. Mangkèn tekka ta' afal, kol noro', noro', noro' bâdân, noro'aghi aghuli nèka padâ sè maos. Onèng ta' onèng Asmaul Husna? Bâgiyân bu'-embu' kaulâ tanya santrè. Yu, afal napa ta' afal? Bhunten, Nyi. Mon tellor èpalappaè bujâ nyaman napa bhunten? Nyaman, Nyi. Mon Asmaul Husna, insyaallah bânnya' sè ta'... Anapa? Memorina penno bi' bhâko. Bi' aghulung bhâko, èngghi. Penno bi' molong cabbhi. Dhâddhi barokah pesantren Maslahatul Hidayah sadhâjâna bân Allah èparèngè barokah. Amin. Sè andi' tanè dhâddhiyaghi tanè sè barokah. Amin. Ya Rasulullah, ya, ya Nabi, ya Nabi, asareng. Laka syafa'ah, wa hadha matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya, ya Nabi, ya Nabi. Laka syafa'ah, wa hadha matlabi, ya Nabi. Antal murtaja yauma zi'an. Isyfa' lana ya, ya khairal anam. Antal murtaja yauma zi'an. Isyfa' lana ya, ya khairal anam. Isyfa' lana. Ya Allah, parèngè syafaat, ya Allah. Isyfa' lana. Ya Habibana. Isyfa' lana. Lana, lana, ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah. Ya, ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya, ya Nabi, ya Nabi. Ya Allah, laka syafa'a. Sè hadir saat ini, ya Allah. Ya Nabi, ya Rasulullah. Ya, ya Nabi, ya Nabi. Laka syafa'at wa hadha matlabi ya Nabi. Sidana Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi. Sidana Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi. Ya Rasulullah. Sidana Nabi, sidana Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Habibun Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Habibun Nabi. Ahmaduka Allahumma hamdan mustamir. Allah, Allah, Allah. Ada atayaka allati la tanhasir. Musalliyan. Anbiya wal ali wa sahbil hudatil atqiya. Wal ali wa sahbil hudatil atqiya. Salatu. Bissalamil mubini li nuqtatit ta'yini. Ya gharami. Salatu. Bissalamil mubini li nuqtatit ta'yini. Ya gharami. Nabi yang kana. Hazrat Agui. Min hadi kun fayakun ya gharami. Nabi yang kana. Hazrat Agui. Min hadi kun fayakun ya gharami. Ahmad ya Habibi Ahmad. Ahmad ya Habibi, ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Ya Aunal Gharibi, ya Nurud Dhalami, ya Syafi'al Qalbi, ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sidina Nabi, Sidina Nabi, Sidina Nabi, Sidina Nabi. Sidina Nabi, Sidina Nabi, Sidina Nabi, Sidina Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidina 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 Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Wal ali was sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Wal ali was sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Rabbi fanfa'na, Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Wahdinal husna, wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na, Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Wahdinal husna, wahdinal husna bi hurmatihim. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah. Sidana Nabi, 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 Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Habibin Nabi. Wal Badawi bi Rasulillah wal Badawi wa rijalin min Bani Alawi salaku fil manhajin nabawi bi Rasulillahi wal Badawi, wal Badawi, bi Rasulillah wal Badawi, wa rijalin min Bani Alawi salaku fil manhajin nabawi bi Rasulillahi wal Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an. Amalan shalihan, amalan maqbulan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa waffiqni amalan shalihan, amalan maqbulan. Ampunilah dosaku sering melanggar akan laranganmu. Rabbi, menyesalku melupakanmu. Hidup ini jauh dari rahmatmu. Jangan kau ambil nyawa dalam jasad sebelum ku kembali bertaubat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa waffiqni amalan shalihan, amalan maqbulan. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaangghuy pamongkas, ngèrèng angka' kedua tangan kita sè ètètèpè Allah. Samoghâ tanang panèka sè sa'at samangkèn èangka'a du'a sè terakhir. Kaulâ ajunan tapangghiyân sa'at samangkèn ètotop kalabân, "Ya Allah, biha bi husnil khatimah." Samoghâ sè ngangka' tanang, sè nondhu' kapala, sareng Allah dhuli parèng tekka hajat sadhâjâ hajhâddhâ. Bala' musibah sè bhâkal entara dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, samoghâ bân Allah èdhâbuwâ. Amin, Allahumma amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Famnun alaina bil iqbal. Famnun alaina bil iqbal. Wa kun lana wasluhil bal. Wa kun lana wasluhil bal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab, abduk fakiruk alal bab. Ya Rabbi, Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Wa lam yakhib fika dhanni. Wa lam yakhib fika dhanni. Ya Malikal Mulki ya Wal, ya Malikal Mulki ya Wal. Biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lana. Moga-moga Allah nambâ'âna rahmat dan kasalameddhân sè samporna. Dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, panutan kaulâ sadhâjâna kalabân sabâb beliau bisa tabukka' sadhâjâ karuwedhân, bisa jembhâr sadhâjâ kasossa'an, bisa tebhâr sadhâjâ jhât-hajhâdhân, bisa hasèl sadhâjâ rep-arebbhân. Bisa bhâghus akhèrra kaodi'ân. Pancobâ'ân bisa ollè partolongan. Amin, amin, amin. Sabâb beliau sè aparèng kamolja'an. Ètiyap bhidhâ bân ètiyap kalbuna nyabâ. Mètorot sadhâjâ bhitongan sè Sè sakè' nyo'on parèngè sehat, ya Allah. Sè sehat parèngè tandhâ kesehatan, ya Allah. Sè andi' jhât-hajhât nyo'on parèngè tekka hajhât, ya Allah. Sè sossa nyo'on parèngè kajembhârân, ya Allah. Jhudhu sè ghi' kaèngkèran nyo'on ghâllu parèngè kèrèm sè bhâghus, ya Allah. Nyo'on dhâddhiyâghi na' poto sè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalabân barokahna sholawat, ya Allah. Samoga sadhâjâna sareng Allah barokahna sholawat. Sè sakè' èparèngana sehat. Sè andi' jhât-hajhâdhân dhuli parèng tekka hajhât. Ala hadhihi niyah wa kulli amalin shalihah jami'atan syamilatan min khairatid dunya wal akhirah bi jahi khairil bariyah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Korang lebbina nyo'ona sapora. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.